Makatabang gayon ang pagtumar sa Shane Hair Plus Capsule matagadlaw na pamatunda na kini nga epektibong kaabag pag-ayo sa mga kaigsunan ta nga nag-anto sa nagkariyang mga sakit sama sa diabetes, arthritis, high blood, kidney problem, asthmatic, anemia, high cholesterol, lung problem, ulcer, goiter, insomnia, daghan panguban. Mopalambo og makapaaktibo kini sa imong sex life. Mopataas sa resistensya sa lawas. Mopabalik sa gana sa pagkaon. Mopalambo sa memorya o mopabalik sa mayong pagkatulog. Ang himsog nga lawas mao ang sekreto sa himsog nga nahuna. Labaw na kun ikaw nagatumar sa Shane Hair Plus Capsule nga puno sa vitamina o minerales. Ani ang dugang pamahayag ni Dr. Emmanuel Maning Rivera, Doctor of Medicine nga nagatumar sa Shane Hair Plus Capsule. Ang vitamins and minerals dunay importanteng papel sa pampahimsog sa atong lawas o pagpalig-on sa atong immune system. Busa ako si Dr. Emmanuel Maning Rivera, Medical Doctor ug Hospital Director, mopasalig sa kaepektibo sa Shane Hair Plus Capsule nga kadadlaw ninyong tumaron. Ang Shane Hair Plus Capsule ang pinakamaayo, pinakaepektibo, walay lain. Ang Shane Liniment gihimo gikan sa medicinal o herbal nga mga tanom sama sa ginseng roots, sampagita, lagundi, eucalyptus ug daghan panguban. Ang Shane Liniment epektibong haplas alang sa panakit sa kalawasan, pamaulong na bikugan, arthritis o rayuma, sakit sa ulo, sakit sa ngipon, sakit sa tiyan, varicose veins, dysmenorrhea, ubo ug hubak, panuhot, pagkapiang o sakit sa ginhawan. Ang Shane Liniment mayong haplas sa mga babaeng mablos na bughat, subaw o gitrangkaso. Ang immune system mao ang depensa sa atong lawas. Kini gidisenyo isip depensa batok sa mga bakterya, viruses, toxins ug parasites. Panigunon ta kini pinagi sa pagtumar sa Shane Hair Plus Capsule aron mapugnan ug makalikay kita sa mga sakit. Ang Shane Hair Plus Capsule mopataas sa resistensya sa lawas, mopabalik sa gana sa pagkaon, mopalambo sa memorya, mopahami sa kutis, baka papatanon sa imong panagway, mopabalik sa mayong pagkatulog o mopalambo sa imong sex life.